All right, the person wey be say join us for studio na one of our political analysts, Moses Nnaekpe, and he get something to yarn on top the matter. All right, Oga Moses, you don hear the tori wey be say I just throw away just now about the repentant Boko Haram wey dem say dem wan bring back to the society based on say dem dey treat them, dey teach them things wey be say go make their life better. Wetin you get to yarn about the matter wey be say dem want to bring them back to the society? Well, this matter, Nigeria, we never get the technology to monitor people like that. Okay. You know, because right now, you bring these people in, how you want take monitor their waka? How you want take the torchlight wetin dem dey do and wetin dem no dey do? Because right now, these soldiers wey dey fight these people, they are losing their lives. Okay. And you come now, you say they are repentant, and you are bringing them back. You see, even in the United States, I never hear this kind of thing before. You don't negotiate with terrorists. Once you decide say you wan pick arms with the go, say you wan fight a state, na death warrant you don sign now. Okay. It's either dem lock you up one place where you no go see light again, or dem kpai you. Okay, na two things. Two things. By so doing, the other person will no go think say make me I go do the same thing. Okay. And recently, those people wey we dey pay money, wey we dey waste our money for, wey dey say they be our senators. They say they wan do one program where they go dey carry these same people, go dey give them education abroad. Okay. You sure say this waka na welcome develop? No, which kind welcome now? Na bye bye develop now. Okay, so you no support am on your own. Anybody wey get sense no go support am, because why? We no get the technology to monitor these people. Okay, your own be say dem no get the technology, Yes. but e better say dem fit help those kind people come the society again. No, put them one place. Okay. Confine them in one place. Maybe dem dey do, maybe dem dey produce things. Maybe dem then dey sell am out. Dey pay them. Put them in one place. Those kind of people now, they no suppose dey live with normal human being. Okay. Aside, you know say we get, all of us get personal sentiment. No be sentiment. Me, I no dey talk with sentiment. So apart from that, wetin you feel say this rehabilitation wey dem dey bring them back, so wetin go benefit the society? Nothing. So you no get wetin dem go gain from these people. Say okay, dem no go back again. No, see how e go be. Nothing. These people, make I even shock you sef. These people now wey dem don bring back so, na the oyibo dey call am sleeper cell. Okay. Wetin that one mean? Na underground army that they can be activated anytime. Okay. I dey tell you. Na underground army wey fit activate anytime. Okay, which kind bad thing you feel say as dem come back, so you feel say dem fit do again? Because as you talk about activation, meaning say dem fit go back to their old ways now. So which kind bad thing you feel say dem fit do? Which bad thing dem dey do before? Na you go answer this. No, no, you dey ask me, I dey ask you, wetin carry dem go where dem go before? Dem say dem dey kill people now. Na the same thing dem go do. So meaning say dem go dey kill people now, you dey talk. No worry now, no worry. Okay, no wahala. So e look like say this bill wey be say e never be law, but e come be like say dem don start to dey do the waka. Wetin be your take for inside the matter? In fact, e just be say this our country, we no fit recall our senators. We no fit tell them say make dem abeg come back, come back, come back. We no want make you work, make you help us, make you no work for us again. Number one, I wan ask you, I wan ask the question. Those soldiers' children wey die, wey their papa die because of these same boys, they don send them go abroad go school. Okay. Even our local school for here, they don pay their school fees. Most of them, their wife, they don pursue them comot for barrack. Okay. One. Number two, the people wey dey IDP camp, wey these boys don kill their papa, kill their mama, they don carry all of them go keep one place. Dem dey where be say toilet no dey. Dem dey where be say money wey dem give them to chop, some big big people for government dey chop am. Okay. Why the government no use that same money go send those children go school? Wetin dey special about this Boko Haram? Abi na these politicians' children? I no understand o. Abi they dey work for these politicians? Okay, as you don talk say you no support this move, so wetin be the move wey you feel say dem fit do? The move wey dem suppose to do be say, once they see you say you be Boko Haram or you are a bandit, na to once a competent court, you understand me, don condemn you, it's either you go life imprisonment or they make a law to execute you. But they surrender, they surrender, and I believe say if person surrender, meaning say e no wan go back to wetin they do again, and you no go fit do am anyhow. Immediately e don surrender. Okay, he surrender. Yeah. Put am for somewhere. You understand me? Monitor am for over a longer period of time. Okay. Maybe for like 10 years, put am for somewhere wey be say they go dey produce things. Okay. In China, most of the things wey they use for this, wey people dey use for the world, na prisoners dey produce am o. Okay. So thank you very much. You don tell us now say wetin they suppose do for those people head now, just to put them to contain them in a place like as they dey contain all these coronavirus people. This one na virus. You suppose to contain them somewhere. Okay, okay. Thank you very much, Oga Moses, when say you take shook mouth on top this matter. People dey watch us and really listen to wetin you talk. And I believe say the government still dey watch us and they go do something about wetin we just talk so.